Nika Vacuğe de vake Kerzo, Abasu, Çareku, Kuresu pîya maç kay kerdo. Nika namen aye vano, havalên sima ra teqdîm keno. Ma bi xêr, miletê Dersim. Miletê ma hegay Hesî Durş de topu kay keno. Kale de Husi Çil, virnîya yî de Hesî Durş. Sağ bek de Mehmed Budala, sol bek de Xidir Budala. Ni di biray Sirbîstan de transfer bîyê. Orta saha de Hemedê Xiçî, Dili Semkic, Efendî Wuşçî. Rakîbê nînon Bekirî Talo, Celelê Qembero, Hüseyînê Nolî, Mustafayê Memîşî, Rizî Donçî. Hakem Îsmaîl Axce. Ditke cineno, vano biranê başlamış kirê. Dikkat kirê, petkanê jumnon mesiknirê. Efendî Wuşçî topu ceno vezeno. Hemedê Xiçî filiska cineno, vano pası berzi bêro efendi. Pası ceno. Mustafayê Memîş çerme erzeno, vano wuy bow, lazê kuçî linga mi sikit vano. Hakem vano entbol. Dil Axa vano entbol çik o et vano. Mustafayê Memîş vano goşt zaf o, bêrê borê. Goşt venê, bêrê koçê kirê mi borê.